Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Дьиэ-уот, үлэ-хамнас, күннээҕи бүппэт түбүктэн ардыгар туохха даҕаны бириэмэ тиийбэт, ордубат курдук буолан ылааччы. Ол гынан баран, билиҥҥи кэмҥэ бэйэни сайыннарыы, бэйэ ис кыаҕын арыйыы олус суолталанна уонна күүһүрдэ. Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт үлэнэн эрэ муҥурдаммакка, киһи бэйэтин дьоҕурун, талаанын хааччахтаабакка арыйан, сайыннаран иһиэхтээх, ону тэҥэ онтон барытыттан олус үчүгэй дуоһуйууну ылыахтаах диэн бүк эрэллээх. Студияҕа көрсүөххэйин бүгүҥҥү ыалдьыппытын Анна Николаевна Терентьеваны. Анна Николаевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Наһаа үчүгэй биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиттин. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыаххайын. Бастатан туран оттон бэйэн тускунан билсиһиннэр туох идэлээххиний, хантан сылдьаҕыный? Мин буллаҕына күөх сырдаах, күөх күп-күөх Ньурбаттан төрүттээхпин. Ньурбалар билин биһини көрөн олороллоро буолуо. Привет, Ньурбалар. Онтон мин били учуталлар оҕолоробун. Төрдүс оҕоннон сири көрбүтүм. Биэс оҕолоох ыалларга. Онтон бэйэм идэбинэн туох бухгалтерияны дигинабын. Убайбын кытары бэйэбит манна фирмалаахпыт, от ситимин тардабыт улуустарга. Ол онно мин финансовый өттүн, бухгалтерскай өттүн. Отто бу төһө өр биир идэҕэ эн үлэлиигиний? Төһө бүлүүгүнүй уонна идэҕин? Омуннаатахха сүүрбэттэн тахха буолбута буолуо. А так мин бэйэм былаана тыа хаһаайыстыбаннай институтун бүтэрбитим. Ветеринария кэнин, но хомойуох иһин онно биир эрэ сыл үлэлээбитим. Эмиэ бэйэм дойду баар, Күндээдэҕэ, үчүгэй ситиһилэх баайдык биир сыл үлэлээбитим. Онтон ыал буолбутум, оҕолор төрөөбүттэрэ, онон оннук тугум олоҕум туга уларыйан оннук именно туох суут учет диир Дьиэ-уот дьиэ кэргэнин туһунан кэпсэттэххэ, оҕолорун тустарынан, баһаалыста биһиэхэ эмиэ сырдат эрэ. Аха, мин икки кыталык кыргыттардаахпын. Сыллаталар Маша уонна Туяра диэн. Кинилэр бэйэлэрэ эмиэ билигин ыал ийэлэрэ. Үс сиэннээхпин, икки уол сиэн уонна кыра кыра кыысчаан сиэннээхпин. Эн олус бу олоххо киэҥ көрүүлээххин быһылаах, элбэх баачыйбаах хоббилардааххын, холобура, араас сири дойдуну кэрийэр эбиккин, наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур эбиккин. Бу хоббилар эйиэхэ тугу биэрэллэрий? Бэйэн иструккар дуу, бу бэйэн олоҕун дьаһаҕын өттүгэр туох эрэ үчүгэй уларыйыылары киллэрэллэрэ дуу? Хайдах эйиэхэ туох үчүгэй ылаҕыный бу бэйэн хоббиларгытта? Оттон бастатан туран дуоһуйуу буоллаҕа киһи. Уонна буоллаҕына киһи маннык соҕотох диэн буолуохтаах. Наоборот киһи бэйэтин кытары соҕотох бэйэм бэйэҕин именно бэйэҥ иккин хааҥ кытары билсиэргэр именно бэйэҥ бэйэҥ хаалар буоллаҕа диэн биир соҕотох. Онон соҕотохсуйуу диэн ити мин санаабар сыыһа дии саныыбын. Оттон баҕар мунчаары диэн баара буолуо. Кырдьык даҕаны оттон оҕолор улааттахтарына киһи дьиэтэ-уота чуумпуран хаалар дии. Чуумпурар уонна киһи кырдьык оҕотох хаалан хаалбыт курдук буолар. Оннук. Эйиэхэ оннук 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 турукка киирэ сылдьыбытын дуо? Оттон бастаан оннук турук баар этэ. Но быллаҕына билигин быллаҕына биһи үйэбит туохпут барыта энергия барыта уларыйар дии. Тулалыыр эйгэбитигэр. Онно буллаҕына иһин биир киһи бэйэтин маннык ускутунан, хайаан, маннык ускуйа, маннык туох сиргэ именно бэйэҕин кытары, бэйэм бэйэҕин кытары көрсүһэргэр онно соҕотохсуйуу диэн мин санаабар суох буолуохтаах. Киһи бэйэтэ сайдар. Бэйэм бэйэҕин кытта хаалан бараҥҥын, онтон атыннык бэйэҕэр арылыннын дуу уохту? Холобура, бу бэйэм бэйэҕин кытта хаалан бараҥҥын. Бэйэм бэйэбин кытары хаалан бараммын мин, конечно, киһи бэйэтин ис кутун истэр буоллаҕа Уонна онтон ол арыллыы диэн этиэххэ сөбө дуу? Отон диэххэ сөп буоллаҕа дии, арыллыы даҕаны. Искэ кутары туохтааҥҥын. Уонна онтон Бу киһи именно бу ис кутугар диэн билигин араас практикалар, араас коучтар, элбэх баа психологтар тохтуллар дии. Ону мин санаабар киһи именно бу олоххо кэлэн баран киһи бэйэтин этигэр-хааныгар баар буолуохтаах. Нууччалыы эттэххэ присутствие. Оччоҕо ордук киһи качестволаахтык олоҕун олорор диэн. Бу бэйэҥ эккин-хааҥҥын хайдах билэҕиний? Эн бу араас практикаларынан дьарыктанар эбиккин дии. Холобура, цветовой практика диэн. Мин бу көрөөччүлэргэ эмиэ билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Анна Николаевна үчүгэй баҕайы бу саҥатык баҕайы уһуйааннары биһиэхэ холобура кэпсиэн баҕарар. Бүгүн цветовой практика киһи этин-сиинин билинии, сайыннарыы уонна арыйыы диэн буолар да мин өйдөбүлбүнэн. Эн бэйэҕин холобура эккин-сииҥҥин билиэхтээххин диэн дии. Бэйэн туруккун эрэ буолбакка, ис сааһылааһын эрэ буолбакка, бу туспа туох эрэ атын үлэлээһээһин бэйэни кытары. Оттон дьиҥинэн ити остуоруйа хаҕаламмыт ыраатта. Если маны токуйдаан көрдөххө, 12 сылтан иин буолуо. Хин биир оннук маннык сразу киһи онно кэлэн хаалбат. Хин биир ханнык эрэ дьоннорго үөрэнэҕин, ханна эрэ сылдьаҕын, ону барыта эйиэхэ билэ туох буолар. Маннык кирпиччи курдук маннык туохтаан иһэр. Аха, фундамент курдук холобур дьиэ фундамент ол курдук маннык угуллаан, маннык маннык онтон маннык арыллан арыллан киирэн барар киһи. Мин була маннык бу кэпсэтиини туохтан хаалыахпын баҕарабын. Эн туохтан ситимнэтэн Бу ис туруккун бэйэн бу этин-сиинин кыаҕын арыйыытыгар тиийдин. Холобура, киһи уйулҕа үөрэхтээҕигэр барыан сөп, киһи айылҕаны кытары бииргэлэһиэн сөп, кимнээх эрэ атын дьоҕурдарын холобура хомуска оонньууллар, ырыа ыллыыр талааннарын арыналлар. Эн буоллаҕына тоҕо бу эт-хаан өттүгэр Оттон билигин сымыйа буолбатах, холобур, мин медицинаны именно туох да диэппин дии, холобур буолана биһиги именно туохпут эрэ ыйдьар дии, холобур, төбөбүт ыйдьар, холобур ылан көрдөххө дии, төбөбүт ыйда даҕаны биһи сразу бырааска барабыт. Быраас ылан биһиэхэ рецепт уруйар, биһи аптекаттан баран эм ылабыт, уонна ол төбөбүт ыалдьыбытын биһиги ис иһигэр киирбэппит. Биһиги сразу эминэн ылан ону баттаан кээһэбит. Аха. На самом деле бу биһиги эппит хааммыт, холобур бу төбө да ыарыыта диэн ылан көрдөххө. Или тууҥ эрэ атаҕыҥ ыдьар дуу, илииҥ ыдьар дуу, сүрэҕиҥ ыдьар дуу. Ол аата бу этиҥ хааныҥ эйиэхэ биллэрэр сигнал ыытар. Бу аата эн тугу эрэ көрүөхтээххин, атын ханна эрэ маны туохтуохтааххын диэн. Аха. Ол онтугун эн уларытаҥҥын, ол санааҕын уларытаҥҥын, эн ол ыарыыны хуохханаҕын. Ылаҥҥын просто ылаҥҥын маннык по мгновении волшебной палочки Киһи оннукка хайдах тиийэрий? Эн холобура бу кирпииччэ курдук сааһыланаҥҥын диэн. Ханна үөрэннин дуу, хайдах бэйэн ону хаҕалаабыккыный? Холобура бу тыаҕа да олорор көрөөччүлэрбит, куоракка даҕаны олорор кыргыттар. Киһи ылла даҕаны хатаан ону бэйэтин сааһыланан киирэн барбат хатаан. Ис-ис тугуттан ыллахха киһи олох уникальный была, уникум киһи бэйэтэ. Сам волшебник диэбит курдук дии. Аха. Онон буллаҕына киһи холобур даже олорор эмит бу биһи тем более сахалар. Тыйыс айылҕалаах сиргэ олорор дьоннор биһиги холобур дьон ыарыытын ыламмыт даже эмтээн киирэн барыахпытын сөп. Биһи оннук тохтаахпыт. Онно буллаҕына биһиги ити аксис баара диэн бар Ага, 32 точки именно на голове. Ол ону тураммыт, ол запускайдааммыт, энергияны запускайдааммыт, ол туохтары ыламмыт киһи бэйэтин этигэр-хааныгар зажимнар, туохтары эрэ маннык прослойно хаалбыттара олор растворяйся буоллар. Уонна качественный энергияҕа барабыт биһиги. Онно элбэх паай инструмент бар. Холобур, бу миэнэ буолбатах, бу иэнэ диэн. Миэнэ буолбатах кирдьик сразу биллэр чэпчэкитик ылыллар. Онтон сымыйа ол ыархан буолар. Ону ылаҥ ол инструмены туттаҥҥын эн ону ыытан кээһэҕин, бэйэҕиттэн тэйитэн кээһэҕин. Учол ыырыҥ сүтэн хаалар. Холобура бу ыарыыны бу мин ыарыым буолбатах диэн бэйэбэр программаланабын. Холобура турук киллэрэн. Оннук диэбэккин. Эн просто бу мин ыарыым буолбатах диэн эн бэйэҕин ыйытаҕын бастаан миэнэ дуу миэнэ буолбатах дуу диэҥҥин. Ол аата былаан миэнэ буолбатах былаан, холоп чэпчэки былаан, ол аата иэнэ буолбатах. Эһуох ыархан буоллаҕына, ол аата эйэни буолбатах, чэпчэки буоллаҕына ол эйэни. Он ону отпускайдаан кэһэн. Поговариваешь там, например. Это мне не принадлежит. Миэхэ ти сыппат, миэхэ ти туохтаабат, дьайбат, иҥмэт диэҥҥин оннук ыытан кээһэҕин. Уонна онно эбэһээт махтанаан чыктааххын в любом случае. Эбэһээт киһи Хаан даҕаны даже сарсыарда тураҕын диэбит да сарсыарда тураҕын холобур мин сарсыардам хайдааҕылым сарсыарда эрдэ туруом биэс алтаҕа хааматаххабын благо мин ровно үрэҕэр олоробун хаамабын хааман киирэбин онтон хааман киирэн баран кыратык уйан бараммын йогалыыбын. Стараюсь каждый день, күн аайы. Наһаа үчүгэй дии. Онон эбэһээт благодарность, эбэһээт оннук махтал тылларгын эбэһээт тулалыыр эйгэҕэр. Бу бүгүн бу эн бу маннык ис тургуҥ, эн бэйэҥ маннык эккэр хааҥҥар бааргыттан махтаныахтааххын. Күн аайы тураҥҥын. Дисциплиналаах баҕайы эбиккин дии. Киһи күн аайы дьэ бу биэскэ алтаҕа туран төһө эрэ бириэмэ таһырдьа сүүрэн хааман холобур онтон йогалыыгын. Аха. Йоганан төһө өр буолла дьарыктаммытын? 2 жыл буолла. Ээ, Аха. туох Наһаа уларыйда? туһалаах эбит диэн. Эмиэ ханна эрэ таһым биир экспердары кытары исписэлиистэри кытары үлэлэстэҕиҥ дии Суох бастаан. итиннэ бэйэм кэлбитим һэп той этэххэ эмиэ также Бирде сибэккиибин тонооробун сиһим быстан хаалбыта. Уон ороҥҥо сытаммын ытаатым. Ким да кэлэн даже ыстакаан уоҕалбат. Хайа бу хайдаҕай бу мин бэйэм хас эрэ хааспар бу маннык буоллум диэн батта ытабын ким да аҕалан стакан уоҕалан биэрбэттии. Ол иһин наһаа сөхтүм уонна суох маннык сатаммат. Ол быраастар анаабыт эмтэрэ миэхэ хайа эрэ бириэмэҕэ конечно нүлүрүтүө үмүрүтүө но все равно тигирим хаалан хаалар диэммин именно киһи маннык били растяжкаларын оҥороммат йогаҕа ону бэйэ бэйэҕиннэ туохтаабаккын күүһүлээбэккэҕин бэйэҥ умеренно кыраттан аҕалыыгын Кырдьык үчүгэй сүбэ дии. Йога туһунан элбэх эмиэ үчүгэй истибитим. Эрээр оттон бу барытын киһи ылыммат буоллаҕа дии. Киһи организма, киһи ис этэ-сиинэ атын-атын буолар буоллаҕа дии. Холобура, эн бэйэҥ холобургунан ханнык ыарыылары, ханнык били куһаҕан туруктары бэйэҕиттэн атаарбыккыный? Дьэ бу световой практиканан диэн тохтоотоххо, күн энергиятынан биһиги эмтэнэбит да? Хайдаҕый дуу? Световой сессия диэн, холобур, мин маннык ылан көрдөххө, холобур, киһиэхэ запускайдыргар барыта все это туоҕунан аһардаллар, илиигинэн ытаҕын. Илиигинэн ытаан уонна илиигинэн маннык эти-хааны мэнээк туппаккын, на расстоянии тутаҥҥын ытаҕын. Ол онтун буллаҕына ылан, холобур, эн туохтаргын, зажимнаргын, туора плотность стиле баар буллаҕын, это было били киһи Энергетическэй массаж оннук курдук аха массаж курдук ну сиси диэн ааттылар ол оннук холобур буллаҕына за пределами насилия баар за пределами контроля баар араас көрүҥнэрдээх итинтэн элбэх эн ханнык көрүҥүнэн дьоҕун дьарыктанаҕын отон мин барытынан Бэйэн оҕолоргор, сиэннэргэр туһанаҕын да? Көннөрү бэйэҥ күннээҕи олоххор туһанаҕын. Оҕоҕор запускайдыгын, оҕоҕор ытаҕын, кэргэҥҥэр ытаҕын, чугас дьоҥҥор ытаҕын, клиеннар балбык клиеннар эмиэ принимайдыаххын. Бу световой практиканы олоххор хайдах үөскээбитэй? Оттон оннук олох хардыыта туга буолуо Ону кэллэҕэ дии бэйэтэ. Манна бу ону мин сразу онно тиийбэтэх буоллаҕым дии. Холобур бу световой сессия буквально бу хылаҥара хаҥа үскээн таҕыстаҕа дии. А так ол ол араас учууталлардаах этим. Онно сылдьыбытым. Онтон барта хаҕаланар буоллаҕа дии. Онтон өссө тас көрүҥ туһунан биһи биэриибит бу дьахтар кэрэ сэбэрэтигэр ананар дии. Киһи дьахтар киһи кэрэ аҥар Орто сааһын ааһан баран, холобура, бэйэтин тас көрүҥүн үчүгэйдик тута сылдьарыгар эн туох ньымалардааххыный? Оттон улахан күннээҕи олохпутунан тон олорор буоллаххыт бэйэбит да ньыма диэн онтон дьиҥинэн киһи бэйэтэ ис туруга буоллаҕа дии ис туруккуттан тутулуктаах диэхныбын төһөннөн ин бэйэҥ кытары чиэһинэйкин Оччонон туох буоллаҕым дии. Киһи сырайыгар баар буолар ис туруга. Бэйэҥ сырайгар. Мин санаабар инньэ дии саныыбын. Ол киһи тыҥыраҕын, кыламанын ол оттороон или туора туоҥ отторон син бэйэҕин үчүгэй баҕайы, конечно, оҥороҕун. Оҥороҕун. Но все равно киһи этэ-хаана итини эрэ ирдээбэт. Киһи именно бэйэтин бэйэтин именно маннык ис иһигэр киирэн көрүнүөхтээх. Дьону киһи холобур осуждайдыһуохтаах, бэйэҕин тем более бэйэҕин таптыахтааххын. Кырдьык ээ. Биһи ардыгар умнан кэбиһэбитти. Бэйэни таптааһынны, бэйэни сэмэлээһин диэн наһаа баар биһиэхэ. Бу иһин биир искэр туох эрэ ыараханы дьаһалдьаҕын ди. Эн бу араас практикаланан дьарыктанар киһи бэйэн эмиэ уйулҕа үөрэхтээҕигэр чугас киһи буолар буоллаҕын дии. Бэйэн коучинг курдуккун. Холобура, бу мин туох эрэ арай ыарахаттардаах буоллахпына, маны хайдах бэйэбиттэн таһаарабыный, атаарабыный? Ото хас биирдии киһи ол туга Эн туох идэлээх? бэйэтэ маннык талар буолла олоҕор батта. Бу маннык холобура мин тугу да уларыйбакка сылдьыахпын сөп диир эмиэ дьоннор бааллар. Ону мин санаабар билиҥҥи олоххо бу барыта энергия тугар буоллаҕа дии батта. Энергия үлэлии турар. Не только там ум подключать. Иногда надо в каких-то ситуациях, даже бу мин үлэлиир коллектив бар. Олороор эмин. Холобур, ханныыр момеҥҥа бу контракт ылабыт дииллэр дии уолаттар, бииргэ үлэлиир уолаттар дии инженердар. Оччоҕо мин этэбин, барьеры вниз диибин уонна расслабиться надо. Онно бартын энергияны оннук ытан кэспэккин. Оччоҕо кэлэр барыта оннук. Бары истэллэр эйигин. Истэллэр диэн буолбата. Киһи бэйэтин холкутук, уонна наҕыл-наҕыллык тутуннаххына уже били бэйэтэ кэлэр. Үчүгэй кэлэр. На уровне энергии кэлэр. Холобур, ол контрагың дуу, или ол тугуҥ дуу, ол киһиҥ дуу. Эн даже сотрудниккын выбирайдыыргар эмиэ оннук гынаҕын. Бэйэҥ приглашаешь. Все на уровне энергии. Уонна үчүгэй энергияны киһи хайдах бэйэтин бу дьиэ кэргэнигэр, бэйэтин ис туругар үөскэтиэн сөбүй? Дьэ мин бу уоскуйдум, үчүгэйи санаатым, өссө хайдах кэлиэн сөбүй бу биһиэхэ үчүгэй энергия. Билигин наһаа үчүгэй кэм дии саас, күммүт уһаатта, күн бөҕөтө көрдө, билигин бары даҕаны бу үчүгэй баайа салгыны бэйэлэригэр иҥэринэн өссө үчүгэй биһи хайдах аҕалыахпытый олохпутугар? Оттон мин санаабар киһи бэйэтин мин эмиэ өссө төгүл хатылыыбын дии. Киһи бэйэтигэр маннык должен присутствовать, присутствие должно быть полное. Эрэллээх. бэйэтигэр эрэл эрэллээх да буолуоххун наада уонна вообще бэйэҕин ханна да көппөккөҕүн бэйэҕин маннык тардан ылыахтааххын бэйэҥ ыккарсаан хаан холобур киһи санаа санаа дебат саныыр уонна көтөн хаалаартан иргэ Оннук киһи билигин наһаа элбэх. Онон бэйэҕэр манна бу ис, искэр бу эн бэйэҥ эккэр хааҥҥар дууһаҥ баара ол хаамай диэн главное диэн киһиэхэ. Аны туран буоллаҕа тас көрүҥ туһунан кэпсэтиибитин салҕыахха. Үчүгэй баайды кэтэҕин дьэ кырдьык даҕаны киһи ис санаата, ис дууһата хирэйигэр баар буолар дьиэлэри кырдьык оннук ээди. Уонна эн буоллаҕына ис дууһаҕын, туруккун, сааһыланан баран үчүгэй баайдык сылдьар буоллаххына, дуоһуйа дуоһуйаҕын, холобура олохтон дуоһуйаҕын, идэҕиттэн дуоһуйаҕын, дьиэ кэргэҥҥин таптыыгын, бэйэҕин таптатаҕын, бэйэн бэйэҕин таптыыгын. Дьэ, кырдьык ол диэн дьол буоллаҕа дьэ. Дьахтар киһи энергиятыттан, дьахтар киһи энергиянан бу үчүгэй мичээринэн, тапталынан дьиэни-уоту толорор буоллаҕа дии. Эн бу билиҥҥи олох хардыытын, уларыйыытын араас бу именно кэрэ аҥардар тупсар, тупсаҕай буолалларын курдук ньымаларынан, өҥөлөрүнэн тугунан туттаҕыный? Мин онтон күннээҕи киһи олоҕор бириэмэтэ суох дии. Ону, конечно, иһин биир уходовая косметика диэн баар. Онон бэйэ туттуллар. Потому что бии саарым истэхпит аайы уубут аҕайыыр буоллаҕа дии. Онон увлажняющая, ити холобур банялар, сауналар ити наһаа үчүгдэр. Даже күннүрү бу оннук саунаҕа күн аайы, конечно, барбаккын, но ванну-то надо. Итин хаан ону көрдүүр. Оны онно кини мактанар эйиэхэ. Ол хаамый главное итин хаанын. Бу биһи биэриибитигэр сэбэрэҕэ туох сыллаах суруктаах кэллиҥ? Оттон бу билиҥҥи олох кэрдииһинэн диэххэ сөп. Бу иһин биир интэриэһинэй киһи бэйэтин ханна баҕар холонон көрүөхтээх төһө баара саастаах буоллум дии. Онон былаанаттан бу мин оннук туохха проекка киирдэхпинэ туох миэхэ бэйэбэр эмиэ испэр эмиэ уларыйыы тугу эрэ саҥаны эмиэ билиэм көрүөм диэн кэллэҕим дии. Уонна өссө били кастиннар тустарын эппитин дии. Ол туһунан этэҕин? Оттон сериаллар буолаллар дии. Уонна мин наһаа сөбүлүүм бу НЛК передачаны. Хайдах даҕаны ыарахаттар, хайдах даҕаны бу сирбитигэр дойдубутугар бу ол араас буола турар буоллаҕа диэбэт да. Ол онно холобур НВК-ны көрдөхпүнэ наһаа дуоһуйабын, астынабын. Барыта маннык үчүгэй баҕайы сырдыгы, кэрэни кэпсииллэр. Онтон наһаа астынабын. Дии кырдьык даҕаны. Киһи күннээҕи олоҕор наһаа наада ити. Анна Николаевна үчүгэй баҕайы баҕа санаалардаах эбиккин. Онтукайдаргын барытын биһиги оттон толорорбут кыаллыбат эрээри таҥаскын хапкын уларытыахпытын сөп. Ол курдук билигин эйин кытары стилист үлэлэһиэҕэ Сардаана диэн. Биһи кыргыттар арыт ардыгар бэйэбит тас көрүммүтүгэр тугу эмэтэ уларытыахпытын, тэлэритиэхпитин баҕаран кэлээччибит. Ол курдук Анна Николаевна бэйэтин стилигэр, тас көрүҥүгэр, сэбэрэтигэр кыратык эксперименнаан ылыан баҕарар. Бу баҕа санааны толорорго биһиэхэ стилист Сардаана көмөлөһүө. Билсэн кэбис Сардаана Анна Николаевна кини өр сылларга бухгалтерынан үлэлиир. Ону тэҥэ сири-дойдуну кэрийэр, сүрбээтик куруһуйдуур, араас практикаларынан дьарыктанар. Үтүө күнүн. Көрдөхпүнэ эһиги бэйэҕит хайдара уже били бэйэҕитигэр стиллээх эбиккитти свободнай да буоллар бэйэҕит сөбүлээн таннар бу таҥаскытын таҕаны көрдөхпүнэ барыта маннык туох даже обычный платье да буолбакка үчүгэй воротниктаах оригинальное платье диэн сразу көрдүм туга Баска. А, бу мана кэтаҕатта. А, ото мана воротник да курдук кэтиэххэ сөп, манан да кэтиэххэ сөп, ларта хэдьиэххэ сөп, аха, маннык да кэтиэххэ сөп эбит. Аха. Бэҕэт уже үксүн олорор үлэлээх булаххытсин. Мин эмиэ бэйэм бастакы идэбинэн бухгалтербын, онон билэбин хим бир күнү быһа цифраҕа олороҕут. Ол иһин киһи хим бир оннук үлэҕэ киһи тугу эрэ били маникюр да буоллун, бижутерия да буоллун киһи хараҕа били бэйэтиттэн үөрүөхтээх дии, олорор күнү быһа олорор буолаххыт дии. Ол иһин көрдөхпүнэ даҕаны мин эһэ таҥастаргытын сөбүлүү көрдүм, бастыы көрөрбүнэн, бу бэйэҕит даҕаны чубаатык casual стиль еще свободно бэйэтик таннар эбиккит дии. Онтон мин хим бир бухгалтер быһыытынан били деловой стиль хим бир хайдах эрэ ирдэнэр курдук дии дэҕэтинэн. Тоннуга. Аха, ол иһин эһиэхэ маннык саас буолбутунан иһин хараҥаны ылбаккабын маннык ярко соҕус дьүһүннэри талаһатаатым. А так эһи күннээҕи олоххутугар бу бухгалтерга джинсен кэтиллэр көҥүллэнэр. Бартын кэтэҕэс. Тох даҕаны дресс-код игин диэн хоох. Оннук диэн хоох. Үксүн эһи туган кэтэргитин хөбүлүүтүй платье дуу? Отон үксүн маннык свободный таҥаһа кэтэрбин хөбүлүүбүн. Киһи ханан даҕаны бобо ыга тута сылдьыбата. Онно били олоруккор итин хаанын тыынарыгар төчө буолаати. Оттон бу аксессуар, бижутерияна нейин төһө хайыгытый? Олох улаханнык тохтааппын. Хайа бириэмэ браслеттары кетер буола сылдьыбытым. Но сейчас вот это уже. Хайдара биле эһитини көрдөххөнө биле маннык бусалар баар булааччылар дии хайдара оннук курдук. Били киһи күнү быһа компьютерга үлэлиир быһыытынан бу тарбаххатыгар да, ну киһи хараҕа, чүөчэ хараҕа һэн биир хайыр дии аралдьыйан наада үлэлии олороҥҥун ол хайдара миэхэ элбэх бэһилээх элбэх браслет иин хайдара маны кэтэрдиэхпин баарабын онтон миэхэ бүгүн талбытым диэн пиджак только классическай буолбатах эмиэ свободный хаҕусе бу уонна бу илиитэ эмиэ маннык тардыллар спокойно хайдара били этин тыынарыгар диэбит курдук. Уонна бу булуускаларынан бу ыстааҥҥытын, например, арааһынай дьүһүннээх булуускаланан ньуоххутун специально маҕан эрэ буолбакка, атын дьүһүннэнэн саһархай да барсыан сөп да. Бу бүгүн талбыт курдугум бу эмиэ үс дьүһүн буолан хаалар иһэ. Хим киһи хараҕа, хим бир аралдьыйар. Уонна мин бэйэм хара дьүһүҥҥэ хим бир, били хара дьүһүн хаһан даҕаны беспроигрышный вариант. Бу маннык таҕыннаххытына, главное бу ытарҕа, баттаххытын маннык улахан ытарҕа да аксессуарынан киэргэтиэххитин сөп, но при этом тоже киһи мээнэ хара блузка буолбатах буолаа дии. Бу бэйэтэ ис-иһиттэн уһуордаах, илиитэ эмиэ свободно сылдьар. Кырдьык бухгалтер олорор киһи үлэҕэ киһи таҥаһа бэйэтигэр кырдьыктыы Ханна да бобо тутуһуохтаах дии. Күнү быһа олорор киһиэхэ иһин биир бобо тутуһуохтаах диэн кырдьык оннукка сөпсөһөбүн. Бастакы образпыт хайдах буоларый? Ата бастакы образпыт бухгалтер иһин биир компания биир иһин биир тутаах үлэһитэ буолар. Онон иһин биир Компания хирэйэ. Хирэйэ буолар, э? Финансовай хирэйэ буолла. Финансовай хирэйэ буолар. Ол иһин мин биир бу туох классический не костюм, а пиджактаах бүрүүкэ. Но более свободный киһи этот тыынаргар дуу. Мин көрдөхпүнэ Анна Николаевна бэйэтэ бу фигурата инчү баай быһылаах дии. Чүбай. Стройнай, хатыҥыр, хиннигэс. Ол иһин хайдах баҕарар муһуннаах таҥас киниэхэ барсар. Барсар курдук. Уонна бу маннык эмиэ карандаш, офисная юбка. Бу именно бу маннык хара уонна манна аксессуаргытынан онньуохтааххыт. Бу тарханан, кыһыл помада даҕаны диэбиккэ дылы билэр яркай помада, да, именно акцент на лицо, макияж можно яркий сделать. Но хара таҥас син бир киһини хин бир хара таҥас хас биирдии чучааҕа кыра хара платье баар буолуохтаах диэби курдук ти удобно в любой случай Хара таҥас киһини хайдар элегантный уонна хомуйар хомуйар диэччилэр дии хайдар хомулла түһэҕин благородство хин бир киһиэхэ биэрэр дии Сырайың уонна сырдыыр очиняет же Сардаана махтал наһаа үчүгэй бу комплектары талбытын иһин билигин Анна Николаевнаны визажистка Евгенияҕа ыытабыт, героинябыт, кыттааччыбыт өссө тупсарын уонна уларыйарын туһугар. Анна Николаевна бастакы обраһын кэттэ, билбитим курдук таҥас-сап барыта киниэхэ үчүгэй баайдык олорор, бүгүрүтэ үчүгэй баай кини хрупкай, хадар нежнай баҕайы. Евгения бу билсэн кэбис Анна Николаевна. Кини оттон механабар саас кэлбитинэн хибээстэн оттон Анна эмиэ толоруйан баҕарар. Ол эрэн саас уонна сайын киһи хэтэр элбэх красканы бээтигэр наһаа элбэх туон урунун баҕарааччы таһуох ти. Ол иһин билиҥҥи кэмҥэ тренда баар туора макияж макияж билиҥҥи кэмнэргэ макияжка визажистарга даҕаны обычно да дьоннорго наһаа элбэх туох бар косметика таҕыста уходовай уонна бу например хаастаахтарга требуется больше увлажнения, потому что чтобы Орто Орто хаастан, потому что от 25 уже кожа начинает постепенно маннык увядать. И каждому, каждой девушке, и даже не девушке, и мужчине тоже нужно всегда кожу увлажнять. Увлажнение – это самое-самое ходовое средство. Это получается, вначале человек э, перед нанесением перед сном или перед нанесением косметики должен очистить свою кожу. После очищения у нас идет уже увлажнение. Тугунан ыраастыыбыты кожабыты? Аан бастаан кожабытын можно чистить э, тугунан мицеллярная вода очищаете, а потом уже мицеллярную воду на лице не оставляем, тоником убираем. После этого... Уунан уйоққа Уунан хуунуохха сөп. Тонига инхо? Эбиһэт тоник. Тоник обязательно надо. Билиҥҥи бириэмэҕэ вообще кожаҕа наһаа надо, потому что кожа тоник тонизирует дур, эдэр дьоннорго тонизирующий надо. Уже, например, кожа аһа сухой буоллаҕына увлажнение надо. Ол иһин тоник эбэһэт надо. Оччоҕуна поэтапно эттэххэ холобура биһиги мицеллярныйынан макияжпытын туһунабыт, косметикабыт хаалбыт буоллаҕына мицеллярканан хайыахпытын сөп, ол кэннэ тонигынан хайыыбыт. Онтон онтон тонигынан хайаан баран билигин маннык үчүгэй баа туох баар буолбут мисс диэн уу бар специально маннык ыһырагын ыһаҕын хайын наһаа үчүгэй буолуо термальная термальная вода оны ыһаҕыт оччоҕуна били кожа увлажняется еще больше и зимой и летом вообще пользоваться можно ол кэннэ уже свои уходовые крема туттабыт по возрасту онно по состоянию кожи буоллаа дии. Оттон уонна били күн наһатыгар дии. Күн наһатыгар СПФ инден СПФ эбэһээт надо. СПФ СПФ үрдүнэн тоналкаланар. Билиҥҥи бириэмэҕэ уже СПФ-таах тональный кремнэр бааллар. Ол иһин можно и такие подобрать диэбит курдук. Биһи бүгүн Анна Николаевнаны хайдах краскалыыбыт? Мин бу Анна Николаевна уже туон обраһын туох подбирайдаатым бэйэбэр төбөбөр. Ону обраһын туох диэханыбын наһаа маннык аһара яркай гыммакка более маннык воздушный нежный соҕус гынаары гынабын. Бэйэтин наһаа нежный көрүҥэ үчүгэй баа бэйэтэ көрүннээх, ырыа кожата наһаа үчүгэй, ухаживайдыры көстөр сразу. Анна Николаевна тэн визажистарга сылдьааччыгын да? Косметологка, визажистка? Атын Дьиретин буолан баран били бырааһынньыктарга диэбит курдук. То баттахпытын? Баттахпытын биһи легкай локон гыныахпыт, кыратык объемнаан биэриэхпит. Уонна наһаа маннык бу обраһын наһаа маннык хайаабат курдук, ыарырҕаппат курдук үчүгэй баҕайы образ оҥоруохпут. Үчүгэй баҕайытык үлэлээн, билсин, кэпсэтин. Хорошо. Көрсүөххэ дылы. Көрсүөх. Биэриибит өссө биир кэтэһиилээх, үөрүүлээх түгэнэ тиийэн кэллэ. Ол курдук Евгениялаах Анна бэйэ-бэйэлэрин кытары чуйбаатык сөпсөһөн үлэлэспиттэрэ көстөр. Мин санаабар Анна, мин дьики кырдык хайыһыннараҕын да, Анна эн олох чуйбаатык тупсубуккун да диэхпин баҕарабын уонна хайдах эрэ бу сааскылыы сандааран, хирэйин олох сибэһи баай көрүҥнэммит, үчүгэй баай буолбут Аха. Евгения олох бэйэм волшебница курдук тугу тугу гыннын, хайдах тупсардын? Мин бастан туран кожатын бастан үчүгэйдик увлажняйдаабытым. Үчүгэйдик увлажняйдандаҕына тональный крем легкай ылыахха наада. Легкай. Ага, легкай. Уна увлажняющий. Ол иһин били особо маннык биллибэт. Били тоналка. Тоналкалаах тугуох туу диэбит курдук. Ага, билиҥ кэмҥэ итини туохтанарынан наһаа элбээбиттэр. Уонна легкай макияж оҥордум, тоҕо диэтэр бэйэтин наһаа кыраһыабай. Уонна хараҕын дьүһүнүн табаммын тиэннэри оҥордум. Бэйэтэ кып-кыратык колдуйдаабыппар кыраһаабысса буолан хаалла. Чэ, чоҕуна билигин Анна биһи эйигин хараххын билигин симэҕин. Һиэркилэ икки хайыһыннарабыт. Уонна бэйэҕин үчүгэй баайдык көрүнэргэр. Кэрэ биир, икки, баһаалыста. Аһабын да? Аһаҕын аһаҕын. Хайа? Ой. Да, чугаһааҥҥын сиэркилэҕэ чугаһааҥҥын көрүн. Эмоцияҕын бэйэҕэр кистэнэ сылдьыма, харбааҥҥар укта сылдьыма. Значит, вообще олоҕатын. Уларыйбыккын? Ото били хаскылыы били нуучалыы эттэххэ врываемся в весну диэн таҥаһын эмиэ оннук дии прямо баччыдик подчеркивать да бэйэн краскаланаргар маннык курдук краскаланааччыгын отон аһаа маннык буолбатах ну как бы туох освежайдыгын биир ускун маннык туоххун бровигин хааскын маннык оҥостоҕун онно кыратык тиин макияж без макияжа диэн ага краскалааччы Махтал, Евгения. Үчүгэй. Дьоллоох буолун, тапталлаах буолун. Биһиэхэ бүгүн өссө биир үөрүүлээх көрсүһүү, үөрүүлээх билсиһии, сэргэх кэпсэтии буолан ааста. Анна Николаевна э, студиябытыгар ыалдьыттаан, бэйэтэ сибэкки курдук тэтэрэн, тупсан, Бу биэрибитигэр кэлэн үөрэн, биһигини эмиэ үөрдэн долгуйабыт. Сардаана баһаалыста өссө тугу сүбэлиэн этэй Анна Николаевнаҕа? Мин баҕарыам этэ Аннаҕа күннээҕи олоххун бэйэн киэргэтэргэр бэйэҕинэн бэйэҕит сүбэ сырдык баҕайыгыт, бэйэҕит туспа стиллээххит. Онон бу эппитим курдук бижутерияларынан, маникюрунан бэйэҕитин күннээҕи олоххутун маннык сырдык дьүһүннэри эбэргитэр баҕарыам этэ. Евгения эмиэ байтык билсэн, кэпсэтэн, Анна Николаевнаны өссө кини кэрэ сэбэрэтин өссө тупсаран биэрдэ. Эн тугу сүбэлэн этэй? Мин киниэхэ тугу баҕарыам этэ. Кини да бэйэтэ хайдар турарын курдук, баҕа санаата барыта туоларын курдук, бэйэтин куруук өссө эбиитин үчүгэйдик көрүнэ сылдьарын курдук уонна миэхэ үөрэнэ кэлиэх буолбута. Ону биһиги күүтэбит, үөрэтиэм, сүбэлиэм, хайыам, күүтэбин. Кырдьык даҕаны маннык билсэн-көрсөн, саҥалыы арыллан, саҥа сүүрээннэри олоххо олохпутугар киллэрэн дии кыргыттар өссө тупсан иһиэххэйин диэхпин баҕарабын. Инньэ диэн тураммын бу биһиги ыалдьыппытыгар Анна Николаевнаҕа эмиэ үгэс быһыытынан бэлэх туттарыахпытын баҕарабыт. Бүгүҥҥү биэриибит партнера Филио диэн дьахтар дьахталларга аналлаах моднай кэрэ көстүүлээх таҥас маҕаһыына. Бу маҕаһыыммыт буоллаҕына «Тысячи мелочей» диэн атыы-эргиэн киинин төрдүс этээһигэр баар «Филио» диэн женская одежда маҕаһыыныттан эйиэхэ сертификат бэлэх туттарабыт. Куруутун мэлдьи маннык үөрэ-көтө ыһырыт, бээҕинэн бу күн сирин киэргэтэн дии тупсаҕай көрүҥүнэн бэйэн кыргыттаргын, бар дьоҥҥун, коллегаларгын үөрдэн, кинилэргэ сэниэ, күүс бэйэҕэ итэҕэл киллэрэ сырыт. Кырдьык даҕаны саас кэлбитэ олус үчүгэй, хас биирдии кэрэ аҥар эрэ буолбакка, оҕоттон сахала, оҕоттон саҕалаан бу улахан хаастаах дьоҥҥо дылы биһи бары сибэкки курдук тыллан, күнтэн күүс, сэниэ киллэринэ сылдьыахха, олоҕу таптыахха, бэйэни харыстыахха уонна эмиэ таптыахха. Күндү көрөөччүлэр, республикабыт кэрэ аҥардара өскөтүн эһиги сэбэрэ биэриигэ кэлэн кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына, экраҥҥа көстөн турар аадырыска бэйэҕит тускутунан кыратык сырдатан, нүөмэргитин ыытыаххытын сөп.